Teungeut geuh. Di antara Nabi Allah Adam teungeut ngon jaga, teungeut peue kheun teungeut jaga. Pane keuseuleu. Teusiyô. Bak watée nyan Nabi Allah Adam di antara teungeut dan jaga, Allah Taala memerintahkan kepada malaikat Jibril untuk neuyue tuleueng rusok Nabi Allah Adam rot wie. Lheueh neuwiet tuleueng rusok, hana sakét bacut, hana sakét bacut. Kiban cara, wallahu a'lam. Beda ngon ureueng nyoe. Toyota operasi nyoe. Ada dulu cit, gunting-gunting dalam perut, dalam perut malah. Bak watée nyan Nabi Allah Adam alaihissalam, lheueh neuwiet tuleueng rusok lé malaikat Jibril, neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala daripada tuleueng rusok tersebut sidroe ureueng inong nyang paleng lagak. Soe nan Teungku? Siti Hawa. Na lagak, Teungku, lagak that-that. Di geutanyoe kalau saboh muda, dia, "Bang, lagak lôn, bang, adek lagak, bang, bang, adek lagak enggak sih, cantik, lagak cit keucit keu dalam." Nabi Allah Adam alaihissalam begitu terkejutnya daripada jaga, ban neukalon sidroe ureueng inong nyang paleng lagak, nyang indah dipandang mata, nyang cantik jelita. Bak geukalon Nabi Allah Adam, sidroe ureueng inong hantom pernah neukalon. Neupeuduek lé Allah Taala di ateueh saboh singgasana nyang na lam syeuruga. Allah Taala meumasang 70 macam perhiasan dalam syeuruga. Allah neupeuduek ulah kama di ateueh ulée Siti Hawa. Begitu ban jaga Nabi Allah Adam, neutanyoe, "Man anti?" Soe gata? Soe tanyoe? Pane Adam, Adam. Geujaweueb lé Siti Hawa, "Lôn Hawa, Bang Adam." Soe nan? "Lôn Bang Adam." Biasalah keu nyoe Saddam, nyoe Adam. "Lôn Hawa, Bang Adam." "Soe atra gata, Dek Hawa?" Nyoe maksud meunan lah. Leubeh kureueng percakapan nyan. "Soe atra gata?" "Aku, Bang, milikmu." Geukheun Nabi Allah Adam, "Bila engkau milikku, ke sinilah." Keunoe kajak. Geuyue jak Nabi Allah, bak watée nyan Siti Hawa lé, "Oh, hanjeuet, Bang. Hanjeuet ureueng inong jak ureueng agam. Meusti ureueng agam jak ureueng inong." Nyoe keuh nyoe pat mi dasar. Oh, watée tanyoe ngon gob payah tajak ureueng agam lé bak ureueng inong, ya kan? Jameun beda ngon inong. Inong paleng nyoe jameun, tima mita meureueng nyoe, man mita tima. Maka sigoe-goe ka lé cumeh munjeng mohon. Bak ijak-ijak nyang mita tima. Ureueng sinoe nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pada ketika itu, Nabi Allah Adam alaihissalam neujak, neulangkah, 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 han neujak, neujak bak Siti Hawa. Karena han ék neuteulék keuneuk mat Siti Hawa, sehingga keluarlah suara hatif, "Adam, jangan engkau sentuh Hawa, Adam, sebelum aku nikahkan engkau dengan Siti Hawa." Geupeunikah itu. Maka geupeugah lôn tuha, meunyoe gohlom nikah wajéb talarang adat tunangan hanjeuet peucaya. Tunangan buet kalakau wai. Kalau ureueng iba, ureueng iba keudeh dah. Kalakau wai. Maka peue dah tunangan, Teungku, meunyoe kheun ureueng tuha jameun ilée, meunyoe galak aneuk gata keu bungong, taseuet ngon reunong, bék sagai tapupo geulawa. Meunyoe ka galak aneuk gata keu ureueng inong, bék cok ata ngon ka lheueh gob ba tanda, maka peuleueh tunangan. Maka bék teutek that buet tunangan aneuk teuh. Jadi iba keunoe, hua keudeh ka tan kawin dah. Ureueng sinoe nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala neupeunikah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa pat, Teungku, lam syeuruga. Pajan, Teungku? Uroe Jumaat. Neupeunikah lé Allah Subhanahu wa Taala Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, tepatnya bak uroe Jumaat. Abu hai, na tujoh boh pernikahan neupeugah nyang teujadi bak uroe Jumaat. Pertama sekali, pernikahan Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa bak uroe Jumaat. Nyang keudua, pernikahan antara Nabi Musa ngon Siti Safura bak uroe Jumaat. Pernikahan antara Nabi Allah Sulaiman dan Putroe Balqis bak uroe Jumaat. Pernikahan antara Bunoe soe? Adam ngon Siti Hawa ka lheueh. Alheuh Nabi Muhammad ngon Khadijatul Kubra dan Aisyatur Ridha bak uroe Jumaat. Pernikahan antara Saidina Ali dengan Siti Fatimah radhiyallahu anha bak uroe Jumaat. Maka salah sidroe sahabat Rasulullah neutanyong, "Ya Rasulullah, bagaimana pendapat Anda dengan hari Jumat?" Rasulullah neujaweueb, "Uroe Jumat uroe sambong silaturahmi dan uroe pernikahan." Uroe Jumat keuneuk pernikahan itu. Beda di uroe nyoe, uroe-uroe Minggu teulantak saja. Uroe Jumat geuyue peuni, bahkan Teungku uroe Jumat raja uroe. Neupeugah lam sigoe minggu ada panghulée uroe dah uroe Jumat. Lam siuroe 24 jeuem na panghulée saát. Pajan? Seuperdua malam. Sithon 12 buleuen. Lam sithon nyan na panghulée buleuen. Buleuen peue? Pane bulan madu. Bulan Ramadan. Allah Taala neupeunikah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, tepatnya bak uroe Jumat. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah neupeunikah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Rupanya ah lheueh neumeunikah, neupeunikah lé Allah Taala Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Keuneuk mat Nabi Adam Siti Hawa. Keuneuk mat, geulakée méuh jilamé. Ilôn bak Adam, mak, nyoe hana neujok méuh, nyoe hana neujok peue jilamé. Rupanya nyoe keupat dasar lakée-lakée jilamé dalam kawin. Padahai jilamé nyan kon syarat nikah, walaupun uroe nyoe hana jilamé hana jadi nikah. Nyan ka, Pak. Mesti teukeudi na acara pernikahan, apalagi pakai protokol itu, pakai MC itu. Alheuh acara beuet Al-Quran, selawat keu Nabi, lain acara yang ketiga, penyerahan mas kawin oleh pihak keluarga Linto Barô kepada keluarga Dara Barô dipersilahkan. Hai, méuh ka dua ba. Bagus ini, tinggai gampông negara. Kepada pihak keluarga Linto Barô untuk menyerahkan mas kawin dipersilahkan. Teungku Imum bak méuh tinggai. Nyan ka keuh Teungku Imum méuh tinggai, Pak Geuchik méuh tinggai, hana jadi nikah. Nya ka? Dua, méuh nyan ka peureulée, hana that. Hana méuh na pat tamutang. Meuseu hana péng, na pat tamutang. Hana bajée, na pat tamutang. Meunyoe hana lakoe, na pat tamutang. Hai bi, hai bi dah kau. Maka nyang peunteng linto bui woe rumoh. Persoalan masalah méuh, nyan jeuet tamita dudoe. Mandum ku hana peue taseubut, hana meucéh ngon méuh. Ngon limong-limong boh umpang badée peulewat tu boleh. Apalagi lawét nyoe aneuk muda, boh seuiet bak mita rezeki kah? Andai. Pakon Teungku hana kurupa mita rezeki lé pakon. Kujak u blang Teungku, lawét nyoe keuneuk jak seumula Teungku, ka itrén moto seumula. Jak koh badée Teungku, musén keumurui, musén ceumeulo hana lé. Rokon taangkot sinibai, nyoe hana lé sinibai, ni kan. Ka abéh koh lé musén nyoe. Sehingga lé nyan aneuk muda hana lé ka beuo, ka beuo. Pacing dan rezeki bak cit tu. Memang nyang keren. Tiep malam cok HP saboh, charger dua boh. Lat bak daku. Uroe nyan, meulawét nyoe kan ka lalée ngon lato-lato tu. Nyang tuha nek hana igoe pipéh-péh, nyang keunong igoe na patah igoe sini. Ya. Ladôm hana peue ata nyan, ladôm cit ulia-ulia nyan geukrut botak seupot-seupot. Mak, ini pungo ureueng, ureueng pusing, ureueng pusing. Ladôm lôn kalon na model peue lato laén gas. Macam seurapa lé ureueng inong tu. Nyang peureulée peugah buat dak uroe nyoe di aneuk muda hana pat lé rezeki kaki marka bak syik tu. Nyoe kheun ureueng jameun neuk phét kupi ka tamah saka, neuk phét udeb ratéb teuga. Neuk phét kupi tamah saka, phét udeb hareukat teuga. Peureulée tamah na teungku phét kupi tamah saka, phét udeb weng cit teuga. Ya. Neuk muda lé nyoe laén gawé lé, peucit teungku ipreh keunoe bi. Na dua boh B, 140. Leubeh B kan. Mami nyoe bak B nyan, hasil B nyan dan kawin. Mami na aneuk pada dah kebanyakan sekitar 10 kan. Mesti dia kedi aneuk lahé bak péng hareukat B. Mami nyoe na aneuk pun aneuk dakut. Nyoe kon aneuk sekitar, aneuk 10 ada guna. Mama. Ai, Teungku hana meupat dan keu lé bunoe, peugah bak geuchik nyoe, apalagi bak geuchik na phon geuchik dah. Bak geuchik, lôn keuneuk meupat bak geuchik, péng hana. Kiban cara mah, neuplot bak péng neuplot. Kali nyoe bèk neupeugah fisik, fisik neuplot keu jamé lé. Oh, ha, lupa plot lé, kami ka plot keu BLT. Meunoe mantong Bang Syik neubri idin, kutamong lam gampông, kumita seudeukah Bang Syik. Ka jeuet meunan mantong, kupeugah Bang Syik, Bang Syik ka. Geubri Bang Syik idin nyan. Daripada tabuat dah nyoe. Ureueng syiek nyan nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Siti Hawa neulakèe méuh jeulamé bak Nabi Allah. Bak watèe Nabi Allah Adam neumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Hawa, ya Allah, ilakèe jeulamé peue lôn ba? Peue lôn ba intan permata dul bajat dan mutiara, ya Allah?" Allah neupeugah, "Adam, bèk susah gata Adam." "Pakon, ya Allah?" "Cukup engkau berselawat 10 kali kepada Nabi Muhammad, itu akan menjadi mas kawin antara pernikahan kamu dengan Siti Hawa." Ngon seulaweuet keu Nabi Muhammad 10. Droe Nabi aneuk 10 seulaweuet. Halo, bukan Hawa. Jeuet. Ureueng syiek nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peureulèe ulôn tuan sampaikan, kelebihan Nabi Muhammad bila dibandingkan dengan nabi-nabi nyang laén, neukalon mantong dum méuh jeulamé Nabi Allah Adam neumeunikah ngon Siti Hawa meuseulaweuet kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah Adam dikala bermukim dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala, pernah Nabi Adam melakukan satu pelanggaran, neupajoh boh kayèe lam syurga. Peue boh? Soe peugah? Pane jeuet aneuk peugah nyang inoe hana boh. Nyang boh nan boh khuldi ini, Adam, hal adulluka ala syajaratil khuldi? Na peureulèe lôn peutunyok di ateueh sibak bak kayèe, meunyoe tapajoh boh kekal, makna khuldi kekal. Sehingga ikheun teuh boh khuldi. Mana keu bohong? Geupeugah lam kitab tafsir, ulama tafsir khilaf pendapat tentang boh kayèe nyang piôh Nabi Allah Adam. Na nyang peugah boh tin, na nyang peugah boh zaitun, nyang kon boh aneuëk. Gara-gara neupajoh boh kayèe tersebut, Allah Subhanahu wa Taala neukirém Nabi Allah Adam keunoe u donya. Singkat haba, singkat cerita, Nabi Allah Adam ratusan tahun memohon kepada Allah, "Rabbana zalamna anfusana," hingga akhirnya Allah Taala gohlom neuteurimong taubat dan doa Nabi Allah Adam. Pajan barô neuteurimong doa Nabi Allah Adam? Oh watèe neutawassul dengan Nabi Muhammad, "Faghfirli ya Allah." Dengan berkat Nabi Muhammad, bibarakati Muhammad, "Faghfirli ya Allah." Dengan berkat Nabi Muhammad, neupeuampôn dosa lôn. Allah Taala neukheun, "Adam, pat kateupeue Muhammad? Kaifa arafta Muhammad wa lam akhluquhu? Kiban cara kateupeue lé gata Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" Nabi Allah Adam neujaweueb, "Lamma khalaqtani ya Rabbi, bak masa Droeneuh neuciptakan lôn, fayanfukhu ruhi, neutiupkan roh lam tuboh lôn, wa rafa'a ra'si, dan angkat ulèe lôn, fara'aitu, maka lôn kalon fi qawaidil arsy, bak tiang-tiang arasy meutuléh maktuban, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau bukan Muhammad itu manusia yang paling mulia, tidak akan pernah engkau sandingkan namamu dengan Nabi Muhammad. Maka lôn ba nan Muhammad lam taubat lôn, mudah-mudahan neupeuampôn dosa lôn." Sadaqta, wahai Adam, beutôi gata, lôn peuampôn dosa gata. Nabi Allah Adam neumeukawen jeulamé seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam neuteurimong taubat, neupeuampôn dosa deungon beureukat neutawasul ngon Nabi Muhammad. Hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jeuem ka itunyok poh 12, paih bahagian Lampôh Jatoe, dayah Bahjatul Fata. Deungoe dong. Deungoe dong. 10 minit. Peue jih? Ma tu, ma, babah. Inti daripada perayaan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama sekali, geutanyoe wajéb tajaga, wajéb tarawat, yaitu perjuangan Nabi Muhammad yang 14 abad yang leubeh. Nabi Muhammad yang telah berjuang mati-matian untuk neupeu-Islam ureuëng nyang kafé, neuperjuangkan agama Islam di teungoh-teungoh kafé jahiliyah yang mempertuhankan patung berhala, hingga Teudonglah agama nyang mulia, yakni agama Islam. Tugaih geutanyoe masyarakat Islam uroe nyoe, ureuëng-ureuëng Islam, yaitu lewat momentum uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tajaga, tarawat, tahirong, tapakoe peujuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni deungon tajaga agama Allah. Kiban cara teungku tajaga agama Allah? Yang pertama sekali, bantu tempat agama. Lagée Pak Ketua Forum peugah. Bantu tempat pendidikan agama. Allahyarham abuku di Blang Bladeh pernah neupeugah, "Wahai syedara lôn, ketahuilah, beutateupeue lé gata nyoe pakon uroe nyoe Aceh lagée nyoe agama na i Aceh, nyoe tidak pernah lekang, hantom pernah. Dikarenakan pengaruhnya tempat pendidikan agama. Andai kata suatu ketika dayah trok, pesantren trok, balai pengajian trok, majelis taklim hana lé, nyoe Islam akan angkat kaki di bumoe Aceh." Nyan neupeugah wasiet abuku. Uroe nyoe keu na program Ibu Megawati geupeugah, kalau pengen Indonesia ini maju dan sejahtera, tutup ubena pesantren-pesantren di Aceh. Nyan perkataan Megawati. Cara nyang tarawat, tajaga agama, yang pertama sekali, bantu pendidikan agama. Ngon peue tabantu? Nyang na péng, jok péng. Karena peugah, "Man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi." Ureuëng nyang ék bantu ngon harta, jok harta. Mangku hana ikhlas, hana penting ikhlas. Ma ikhlas itu, wahai ibu, meureubeue. Hana apa pakai meureubeue. Hai, tak ada ukuran di sini. Alah. Mana ku hana ikhlas? Hana ikhlas 100 ribèe, neujok 200 ribèe, peue susah. Oh, dah jadi hana ikhlas sijuta, neujok 3 juta. Man teungku ék na pahala, na teungku. Pahala apa? Pahala lawan kuliah. Ada kadang-kadang hana ikhlas harta geutanyoe, tapi na manfaat. Nah, tu geutanyoe hana pahala, tapi ka kena manfaat. Maksud keuneuk peugah meuseujid saboh, tapreh-preh ikhlas di péng 2.000 nyang ka bèk, nyang bèk dah sangkot. Kan biasa jadi sedekah, di atas duek sedekah dalam péng 100 ribèe sak teuma. 50 culok teuma. 20 culok teuma. 10 culok teuma. Ban takalon ôn 2.000 ya ureuëng mak, nyang mak parang nyan beu ôn. Nyan nyang ka bèk bakong masak nyan, lagi beutôi bala keu mak lôn, teumui tamong syeuruga, 2.000 syeuruga. Peudaek motor di sinoe keudeh, keudeh, keudeh u peukan, keudeh hai tueng 2.000. 2.000 jok, ulok-ulok lama. Meudaek motor labi-labi nyang bèk hana teupeue bèk. Hai tu apalagi talakèe syeuruga Allah Taala, 2.000 hana lagoe bu. Oh, hana lagoe. Puta bacut IQ, sambung bacut, beda lagèe IQ sindung. Hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bantu agama nyang na péng, jok péng. Ilôn teungku hana péng, "Man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Ureuëng nyang na keukuatan hendak beuseudeukah deungon keukuatan. Péng hana, nyang na keukuatan. Bantu. Teungku lôn hana peue lôn jok keu mulod. Rarah lah, rarah. Lhèe plôh aqua, brother. Oh, dah kodi ka habéh lhèe plôh aqua. Cok-cok pinang kuda, brother. Nyan seudeukah cit. Ureuëng nyang hana keukuatan, na pikeran, meuseudeukah ngon pikeran. Nyan teungku hana paih bilék inan, paki u likot lom. Alah, u likot nyan teungku ipat, ipat, ipat. Pokoknya siapa tanpa nyang paih sibuk tanyoe. Man kana lahu fikrun falyatasaddaq bi fikrihi. Orang yang mempunyai pikiran maka hendak menyedekahkan dengan pikir. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, cara bantu agama yaitu beutatem peutimang agama deungon tatuntut peungatahuan ileumèe agama. Ya, agam-agam abu na beuet. Peue kan teungau? Na nyak beuet. Ya inong? Alhamdulillah. Sigoe minggu padum goe bu? Dua goe. Siuroe simalam berapa kali makan pandakan bu dua? Lhèe. Meunyoe paleng kureueng sigoe minggu kon lagèe tapajoh bu siuroe simalam lhèe boh watèe. Meuseuti keudéh ujeuen hana beu bu. Ujeuen, ujeuen. Peue hana tatu'oh dua deh. Geupeugöt pengumuman tiep malam, pengumuman. Kamoe bri tanyong kepada seluruh masyarakat Baék nyang bahwa malam nyoe geutanyoe tuha dan muda, inong dan agam, tateubiet keunoe u dayah, tateubiet keunoe u meunasah kareuna na beuet. Kareuna na beuet, kareuna na beuet, lhèe goe ulang. Tapi dan tanyoe hai teungku peue peugah nasa. Lhèe goe dan tanyoe peue peugah. Nyan meunyoe teukeudi bak beuet ujeuen bacut alasan, bu hana jak beuet hujan, becek. Bu, oh, bu paék kuja, banyak pacatnya. Hana jak beuet lagoe han ék kuja. Ujeuen na meugidoe ngon candi Borobudur ék leumo. Nyan meunyoe, tapi giliran geutanyoe watèe geupeugöt pengumuman lé Pak Geuchik, nyoe Pak Geuchik na dukon meunyoe hana ramé ureueng, hana sigoe-goe lam acara neubagi péng BLT. Tapi meunyoe watèe geupeugöt pengumuman, ureueng peugöt gagap, ureueng deungoe pas. Ameunyoe Pak Geuchik. Teungoh lheueh seumayang leuhô pot lam, geulangkah meunasah kareuna na bantuan BLT. Sigoe ulang. Nyan mandum ureueng geudeungoe. Poh 3 geujak, i teungoh 2 ka trok. Dong-dong sapoh-sapoh trahe ka trok syiek ka trok. Piléh-piléh tu. Meunyoe bak cok eumpeuen ta, eumpeuen ta. Sakét, hana alasan, meuseuti keudéh sakét, ngon arko. Bak jak cok eumpeuen ta. Nyan meuseuti keudéh ujeuen, hana alasan. Hai hana jak, bak cok ujeuen hana peue. Teukeudi kadang-kadang ujeuen, nyan payong gak mita. Hana lam gudang nyoe, lam gudang nyan jak. Hana payong, ngon pisang geucok ngon payong. Oh, teukeudi payong tan, oh, pisang tan. Rok aneuk miet di payong. Mak hana ba mak rok lôn nyan, hana ngon payong siapa cok eumpeuen takue. Andai kata seumangat geutanyoe bak tamita eumpeuen takue. Seumangat tajak buet lagèe tamita eumpeuen takue, insya Allah syurga akan menanti geutanyoe singoh di uroe akhé. Hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Neupeugah idéh i Peureulak na paya meuligong. Di Arakundo na paya pasi. Inong ngon agam wajéb meurunoe, adak pih tan lé igoe ka tinggai gusi. Wajéb bu meurunoe. You understand? Nam ho bu, pak, wajéb meurunoe. Lhèe boh ileumèe neupeuwajéb, yaitu deungon ileumèe fardhu ain. Meunyoe hana tabeuet ileumèe fiqah, ibadah han sah, buet teujahé. Hana tabeuet. Kalau tu sembahyang lagèe nyoe. Allah, Allah. Allah deuh, bar kan deuh. Meujeuet ngui ibadah nyan. Na pernah itu nyang pada Teungku Sadam. Teungku, meunyoe meuseu Teungku kon kuniet di rumoh kuseumayang meunasah jeuet. Lôn peugah jeuet, woe rumoh jak cok miet bak meunasah. Nyan deh tinggi-tinggi ben peuraka bak ibadat. Gara-gara hana ileumèe pendidikan agama. Allah. Bar tali. Meunyoe hana deuh bar, karena nyan rukun kauli wajéb tapeudeungoe bak nyoe. Rawa deuh? Sah. Gara-gara hana ta, laén lam Fatihah dia baca. Idéng ku seumeubeuet geucok geupeuet Fatihah geuboh lam pang gak ba baru meunan. Dek nan hanco, dek nan rusak Fatihah dia. Umu ka sadem yum saboh sak seumén 67 thôn ka. Fatihah han teuma, han teuma. Gara-gara han tatem tuntut ileumèe agama. Kalau ureueng ibadat gara-gara hana ileumèe, bak teukeubidi. Allah, ladôm. Allah. Hai dok niet, karena niet ubé rumoh beh bulu. Nyoe hai dok neuboh ié babah, hai dok. Allah. Baik tadi, Bu. Nah, ladôm dah. Lagèe bak teukeubidi. Hana patéh kala. Allahu Akbar. Geusawét lé. Ladôm model kan? Allahu Akbar. Lagèe manok keunong taeu barang. Gara-gara hana pendidikan ilmu agama. Nah, model Allah. Lagèe ureueng tulak moto hukuman Allah. Bak peuduek jaroe macam biasa, na nyang mulok, na nyang ilok, na nyang manok ilok. Gara-gara hana pendidikan ilmu agama, maka wajéb peuet. Ladôm laén nyang peukateun ureueng watèe duek tahiyat awai, duek tahiyat akhé, geuyue geurak lam kitab, bunoe geugrak-grak. Ikeutée ka geupeugah gurèe, watèe tabeuet, nyan watèe taduek tahiyat awai, taduek tahiyat akhé, nyan sunat geurak jaroe, geuyue geurak, Bu. Tapi na syarat jih. Lagèe ipu cicak putôh lé. Geupeugah lé gurèe, watèe tasujud, disunatkan, dianjurkan untuk memanjangkan sujud. Na ureueng watèe geusujud, bentuk sujud mupok bungong-bungong, mupok unek-unek, bungong pimu. Gara-gara hana pendidikan ilmu agama, maka wajéb beuet ilmu fiqah. Meunyoe hana jeuet ilmu fiqah, ibadah han sah, beuet teuh jam. Lôn seumayang, di ureueng inong watèe seumayang, rah muka. Ladôm kadang-kadang lip meuhai. Gampet bibi bèk lip, bèk lip. Nyoe kan bibi nyoe ka anggota. Ladôm ni. Lagèe iték rakyat. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beuet ilmu fiqah supaya bak sah ibadah geuta. Allahu Allah, Allahu Rabbun. Allah Qadirun, Tuhan yang Esa. Kafé di laôt diseumah patong, ureueng lam gampông seumah musala. Meunyoe hana sép syarat ngon rukon, Allah Qadirun neutueng pih hana. Kafé di laôt diseumah patong, ureueng lam gampông seumah musala, maka wajéb beuet ilmu fiqah. Nyang keudua, wajéb tabeuet ilmu tauhid. Meunyoe hana jeuet ilmu tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keulhèe, wajéb tabeuet ilmu tasawuf. Meunyoe hana jeuet ilmu tasawuf, binasa tuboh ngon sifeuet ha, maka wajéb bi beuna beuet. Hadir mu keu majlis ilmu. Nyoe malam nyoe nyang ka trok geutanyoe keunoe. Allah Subhanahu wa Taala neuyue catat bak malaikat sibagoe amalan saboh langkah nyang geutanyoe gerak bak majlis ilmu akan neutuléh lé malaikat lagèe pahala ibadat sithon nyoe. Nyoe malam nyoe geutanyoe tameulangkah bak teumpat nyang mulia nyoe, tadeungoe ilmu agama, tadeungoe sirah nabawiyah, nyoe sama lagèe ka lheueh taseumbahyang 1000 boh rakaat seumbahyang. Hadir mu keu majlis ilmu neupeugah, maka lebih baik daripada salat sunat bu 1000 rakaat. Saboh saát taduek tamita ilmu agama, nyoe leubeh gèt daripada taiyadah 1000 droe ureueng sakét dan leubeh gèt daripada geutanyoe tahadiri 1000 boh peumakaman jeunazah. Hadirin kaum muslimin ureueng syik lôn nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang selanjutnya, wajéb tatuntut ilmu tasawuf. Meunyoe hana jeuet ilmu tasawuf, binasa tuboh ngon sifeuet a. Hai mihai geupeugah lam tuboh geutanyoe, lam tuboh geutanyoe mi, nyoe tuboh geutanyoe, nyang peurtama sekali na anggota lahé, nyang keudua na anggota batén. Anggota lahé toh deungoe jaroe, mata, gaki dan sebagainya. Saboh teuk anggota batén, peue anggota batén? Até nyoe. Nyoe neupeugah lé Imam Al-Ghazali, lam até nyoe na 10 boh peunyakét maksiet batén, peunyakét até nyang andai kata saboh mantong nyan jangankan tamong syeuruga, bèk syeuruga meurumpok cok. Peurtama phon kasratu ta'am, yakni sangat gemar akan mabök-mabök makanan. Le meujoh ni. Le meujoh. Le meujoh. Siuroe tujoh goe pajoh. Tajak bak khanduri, apalagi nyoe Maulid nyoe, lheueh tapajoh bu lé na apam seurabi, apam seurabi pajoh dilée. Ya kan? Lheueh di ureueng inong biasa tajak khanduri pesta, na tapé lheueh bu, tapé nong. Peue-peue nyang na tampông, bèk sampai rugoe péng 10 ribèe geulang plôh. Na kheun lom, nyoe hana teumbon kali nyoe, hana teumbon lé. Teuga teuma, teuga teujoh. Teungku, meunyoe teugeudi teuga ateueh tamajoh, peue akibat jih? Muni'a ladzatul ibadah, dipotongkan kelezatan ibadah. Meunyoe teuga tamajoh, lheueh tamajoh. Biasa dia, "Bismillahirrahmanirrahim." Bak beuet. Teungku kalau, "Kakak, tok, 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 tok." Gitu, kan gitu, tok. Awai cakap teungku daripada mati ureueng tu balik, tok. Ateueh nama kamu. Enti bak Piala Dunia, poh 10 sampai poh 4 jaga. Ya. Meunteungku deungon bayar aku apa, hak mesti teugeudi deungon hai 12, bak mata-mata. Nyang bèk alasan hana jak, hana jak. Teungku sakét pah, teungku hana peue, ju. Teungku deungon bismillah, teungku, bismikallahumma ahya wa amut. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Geutôb teungku ta beudôh geutanyoe, keulengan, ya, ada, siribèe rakaat. Maka, lam majlis ilmu nyoe leubeh gèt daripada ta bak poh jaga. Geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali ke persoalan dasar. Nyoe apabila kita le tapajoh makanan, nyan dipotongkan kelezatan ibadat. Hana lezat lé ibadat. Nyan miga. Kalau lam bulan puasa, biar mana peugah. Geutanyoe biasa bulan puasa, lheueh tatheun deuk, nyan teuseupôt jak lé. Abu jak, ho jak, jak peulalé puasa. Geubeuke aneuk nyan puasa biasa peulalé. Jak, jak ladôm cit jak bloe makanan. Watèe bloe makanan, masya Allah makanan, bloe nyoe, bloe jih. Aduh, bang saboh mi calok, sigoe lok 5.000. Ilmu lhèe, bungkôh mi calok limong boh. Lhèe droe limong boh, toh pajoh. Nyan ie teubèh ijo-ijo that padum saboh, 5.000. Neubungkôh limong boh, 20 ka jeuet, jeuet, jeuet. Ka na tapék bloe tapék lom. Na putu bloe teupeu, putu lom. Alheuh na leumang, leumang lom. Macam tu. Sehingga that di ateueh seutang, dak rapat dah seutang. Peunoh ngon phon takue. Nyang watèe dak buka puasa, tadeungoe keunoe, tadeungoe keudeh. Begitu pengumuman langsung tatakan. Nya kan? Tapajoh nyoe bacut, jih bacut. Suara azan. Hai biasa maghrib, geutanyoe watèe buka, ka rijang ya azan maghrib. Bak tajak mantong, bak tuah. Bak jak. Jeuet pingkong putih ada pun. Nyan dit le bak tapiôh maka. Bak tajak mantong lah. Oh. Sembahyang. Teungoh teukeubir adalah lagu peue. Nyang jeuet masalah awak teuka. Nyan aneuk kalon-kalon tujoh neuk ilek dengki phang keu ibu. Geubeuke keu ibu pun malam kadar kau jok kau pun. Kan empun ta ada ulo. Maka barang siapa yang banyak makanannya, maka dipotongkan kelezatan ibadat. Jadi kalau malam nyoe taperingati Maulud Nabi, nyoe akhlak budi pekerti Nabi bèk raja. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, bak Nabi Muhammad na suri teladan yang baik yang mesti kita ambil contohnya. Kemudian Nabi Muhammad dijadikan idola dalam kehidupan geutanyoe ni. Nabi Muhammad, cara makan Nabi, beliau makan di kala lapar, berhenti sebelum kenyang. Lah, nyoe meunan. Umat Nabi Muhammad makan sebelum lapar, berhenti awak nyoe gohlom tageureuek itibik makanan meudua goe. Tageureuek. Coba bayangkan andai kata sempat lam bulan Ramadan meunan cara pajoh tanyoe. Roh tapajoh kadang mi calok urat basi. Coba bayangkan. I rumoh tujoh tu. WC kadang saboh lah, dah WC dah. Ya, plueng bak meunasah, meunasah di ruang kantri ni. Roh geupajoh lé abu lé mak, mi calok urat basi. Ma ureueng tuha kan tuha ureueng 70 ka umu. Nyan keuneuk ureueng lawét nyan, nyan deungku matic, manual otomatis. Geutoh ié, tibé ék, geutoh ék, tibé ié. Sakét pruet ngon geutoh. Hai ba, hai ba, hai ba, hai ba, hai ba, hai ba. Abu dipreh di ateueh abu, ka deungoe murah abu. Ka geurah, aléh nyan beureuséh di tibé laén. Geurah laén batok di tibé ék. Sidroe gobnyan lam WC 20 minét, watèe meugreb cit meugreb. Maka gara-gara le tapajoh makanan, dipotongkan kelezatan ibadah. Kembali ke persoalan dasar, hana mungkin tauraikan sampai meusiploh boh penyakit batin. Kembali ke persoalan dasar, wajéb geutanyoe tatuntut ileumèe tasawuf. Meunyoe hanjeuet ileumèe tasawuf, binasa tuboh ngon sifeuet. Hadirin wal hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang selanjutnya, cara geutanyoe tajaga agama, tabantu agama. Droeneuh mi nyang na aneuk mi, keubah bak pendidikan agama. Droeneuh abu nyang na keuluwarga, jok keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Keupeue? Jeuet keu aset di kala droeneuh hadap Allah Subhanahu wa Taala. Hari ini, geutanyoe kadang-kadang leubeh berharga méuh intan permata. Karena teungoh udeb teuh. Tapi ingat, Bu, di saat kehidupan geutanyoe berbalik arah, maka emas permata itu tidak akan ada harganya. Ureueng óh watèe rhot lam laôt, teukeudi tajok moto, hana keupeue. Peue na puléh méuh teucak, hana keupeue, buka cok deh. Hana puléh. Apa yang mereka butuhkan? Bantuan, saboh ban, sikrek kayèe untuk geumeusadia tuboh bak sampai buhuk lam krueng dan lam. Begitu juga di kala geutanyoe terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Al-maitu kal gharik fil bahri, na peugah. Ureueng maté bagaikan ureueng nyang teunggelam lam laôt. Ureueng nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala tiep saat, "Tulông! Bantu! Tulông! Bantu!" Neuhôi mi ureueng nyang ka neuwoe hadap Allah Subhanahu wa Taala. Siapa yang akan menolong mereka? Kalau bukan yang menolong anak-anak yang geutanyoe keubah bak pendidikan agama. Nyang neupeugah mi ureueng syik nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh nyawöng geutanyoe berpisah dengan tuboh teuh. Watèe ka berpisah, geutarek nyawöng lé malaikat dari ujong gaki keunoe geupeuék u teuôt, dari teuôt keunoe pusat, dari pusat geuék u dada, dari dada geupeuék keunoe bak halqum. Begitu geutarek lé malaikat nyan, nyawöng nyan geupeugah akan geupeuduek bak dua boh teumpat. Meunyoe nyawöng ureueng lam maksiat, lam adeueb Allah, meunyoe ureueng nyawöng lam taat, lam nikmat Allah. Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan kesempatan kepada roh untuk iwoe yak saweue keuluwarga lam sithon mi na padum-padum boh teumpat. Yang pertama sekali, malam Jumaat yang pertama bak buleuen Rajab. Pajan? Malam Jumaat pertama bak buleuen Rajab. Yang kedua, bak malam nisfu Sya'ban. Nyang keulhèe, bak malam Qadar. Nyang keupeuet, bak beungoh dua boh uroe raya, uroe raya Idul Fitri dan uroe raya Idul Adha, nyang hana rhoh uroe raya 17 Agustus. Yang selanjutnya, tiep-tiep malam Jumaat. Roh mak droeneuh, roh ureueng syik droeneuh akan jiwoe keudéh u rumoh. Hai jak teungku, jak lakèe bantuan. Na lam riwayat neupeugah, óh lheueh seumayang, óh lheueh azan Maghrib, roh akan jiwoe. Deungon rasa keusedihan roh jiwoe idong dari keujauhan pintoe. Berikan salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Hana soe deungoe. Memang cibèe deuh tadeungoe. Meunyoe deuh tadeungoe, beureutoh pintoe-pintoe SKS sekalipun. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Hana soe deungoe. Geukalon dari keujauhan aneuk lalée. Nyang tuha, aneuk mata lagée mata bieng teusét bak TV. Aneuk nyang keudua lalée balah-balah pantôn deungon calon suaminya. Buleuen 15 adék peungeuh kon wayang. Cahya cukup trang keunoe u donya. Meunyoe lam até neurasa sayang, meubèk hai intan tasom-som basa. Pasi blang mangat geujareng gadra, geubalah lé po inong. Geupeugöt raga i tanoh apèe. Suara mangat hai that wak peucaya, akhé masa kèe-kèe tipèe. Teungoh balah-balah pantôn. Adék nyang buet nyan teungoh lalée ngon lato-lato. Saboh teuk idéh inong teungoh dipeugah pabéh-pabéh inong, puh, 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 puh. Dari mana-mana. Ureuëng syiek roh arwah geuwoe keudeh. Hana jak deuh, ka lakée bantuan. Bantuan peue nyang meusti geutanyoe berikan? Pertama sekali ni, qiraah daripada Al-Quran. Nyang keudua, yaitu samadiyah. Nyang keulhée, doa. Nyang keupeuet, seudeukah. Coba bayangkan, andai kata hana aneuëk nyang takeubah bak peundidikan ileumé agama, ék rumpok doa geutanyoe hana. Hai Teungku, aneuk lôn gét that kai teungku na seumayang, peue seumayang hana ibuet, uki ya. Peue seumayang? Ladôm cit bri seumayang tan, hana meudoa lé seumayang, bri seumayang tan, payah meudoa. Alah Teungku adak hana aneuk keunan ureuëng gampông, pahala baju. Ureuëng gampông meudoa ka doa. Ladôm cit malée buai blang. Hana meurumpok mandum keudeh nyang meudoa bék hana mangat. Ladôm cit kadang ureuëng meudoa meuiek dan gleh geurah bék hana mangat, pangeusi hana mangat. Kadang cit tokoh-tokoh sekdeh, umpama jih, kon sekdeh apa ya, sekdeh langét. Geupeugah pengumuman, geukeubah catat, geuplueng keudeh u rumoh, gak meudoa bék hana mangat pangeusi, bak tanda kan ayat meudoa kan. Hana ulang. Mati lah, geucap. Musuh na. Ya kan? Ini doa, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim," sama, ya, cabut. "Min qul huwallahu ahad, Allah, lam yalid walam yulad walam yulad." Tuh, ya teh, oh, masya Allah. Aci seulingong tu kan, seulingong tu. Deudong pasang, "Oh, ya Allah, Tuhanku, maté ya, kayak lu." Kayak, oh, hana apa. Nyan teupeue habéh-habéh kueh malon duduk. Nyan nyang tapeuharab bak ureuëng agam, kon hana taharab doa ureuëng agam, tapi cobalah berdoa dengan doa yang betul. Nya kan? Nyang kadang jenazah lakée ék RBT woe rumoh ureuëng. Doa hancô that. Tapi meunyoe na aneuk teuh bak peundidikan agama, hana patéh neusimak, neusimak, neusimak. Neudeungoe keupeue ka ipruh, ya Allah, dong kumpen tahu. Ya Allah, dong habéh, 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 pada dong habéh. Taiwan tadi je. Tapi meunyoe na aneuk teuh bak peundidikan agama, na aneuk nyang keubah bak dayah, nyan keuh aneuk nyan nyang tiep malam Jumat dibaca surat Yasin. Diniet pahala beutrok keu ma, diniet pahala beutrok keu ayah, nyang akan seunantiasa meungirim sibagoe amalan, sibagoe peunyambong ibadah dikala geutanyoe tawoe teuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe na aneuk teuh bak dayah, ladôm han geujok aneuk bak dayah pakon neupukol lom. Enggak zaman ni. Biar umpat. Ya, kepada dia buat dia kan masa depan, betul dia masa belakang tu. Kayak dia pun masa depan, peng. Inoe lam motor, hana peng, peng. Hai cit malam ku ceramah mi. Paling kurang 5 juta malam ni, oh. Inoe ada hana kami, hana masalah, bak mulai yang dulu, ayo. Hana masalah. Tapi lôn peugah, bèk sampai teubayang teuingat lam pikiran meunyoe tabeuet tu, nyan bèk teubayang. I kamoe teungku keu masalah ék BBM hana urusan. Bu 100 ribèe sineutée, teutap ijak si moto kada pakai iboh di panitia. Hai ka diundang ka ijok tirai moto, nyoe teungku. I kamoe ék beuh hana urusan kada pakai tiep malam piôh bu baru bongkok. Nyang hana masa depan toh. Ya. Meunyoe keu ureueng tuha boh u teupeu kak, boh langsat musang bah. Meunyoe ka jeuet keu teungku hana hék lé bak tahareukat, tinggai peusapat amplop gob jak ba. Bèk neubeuke lah neugreung, ladôm han ék keu teungku. Pakon teungku han ék keu teungku ngon ija krong. Alah. Hana teupeue lé ija krong teungku macam biasa nyan. Hai makna jih bak geutiep peuriak teungku teupeue juga. Hai keu teungku ka boleh teupeue. Óh watèe lahé aneuk miet bak soe teuh azan. Bèk lakoe aneuk dah nyoe. Bèk bak lahé aneuk miet teuh azan bak lintehan kok kada cit teudeungoe that. Jadi sembahyang wajib, wajib Jumat, sembahyang sunat, Abu Hurairah. Hantai deungoe azan, hantai deungoe ladôm na, ilôn hai geuduek jaga peubakat azan sabe, jadi apa-apa sakar-sakar. Baik deungoe azan. Meunyoe meunan keujadian, meuseudek tadi sempat lahé aneuk nami. Ni azan bak meulinteh, nyan kon ni azan, berarti kita rugi. Nah, coba itu anak udah lahir, ke azan sebentar. Coba. Hai kah, kah, maksud juga benar awak kah, kah elit itu ke azan sebentar. Hantom boleh baca azan. Dia naik dua takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Allah. Nyan até mak tuan meuramah meuti keu ya Allah. Ya kan? Mati gaga ni ada menunggu. Maka peureulèe teungku. Watèe jileuboh nan aneuk bak teungku, cit bèk leuboh yue beurah bak teungku. Bèk ka leuboh yue beurah, ka phon lahé lam virus corona, virus ambrol covid. Ya inong, lahé lam masa corona, covidah karantina corona. Lam penjara, narapidana mati lahé ya inong meukatak pruek di corona. Ya. Alah teungku meunan untuk apa, apalah arti sebuah nama, cupo bang ayah. Hai cupo, mi ya buai, na arti na nyan. Al-ismu minad doa, nan bahagian daripada doa. Artinya, gèt taboh nan sama dengan dimeudoa nyang gèt. Brok taboh nan sama dengan dimeudoa nyang brok, maka geuboh nan nyang gèt. Nyoe pernah jadi nan, teutu'oh kadang. Nyang tuha na aneuk salah mesin dah buat. Kan tuha boh nan. Mantap, doa nyang, nan nyang gèt. Wa afdalul asma neupeugah Abdullah. Abdullah. Nan, nan Abdullah. Tuh. Ya ubeut bèk Abdullah. Hana, hana, hana. Tak. Nyak ilong keu ka hai keu nan, nan Abdullah. Ha? Abdurrahman, nah. Mau si Abdurrahman ka tadi dah. Kan tadi boh Teungku Abdullah ikut, nyak Abdullah itu bukan sidak. Abdurrahman takut ihai Rahman corong macam. Padahai nyan nan nyang mulia, geuboh lom lé Ahmad, Muhammad. Ya. Salah satu kemuliaan Nabi Muhammad, barang siapa memberikan nama anaknya dengan Muhammad Ahmad, Allah Ta'ala mengatakan, "Daku akan meringankan azab bagi orang-orang yang diberikan namanya nama Ahmad dan nama Muhammad." Jadi boleh anu. Taboh nan Ahmad. Ya Ahmad, muka jam di cukup apa. Macam. Iboh nan, ya. Nan nabi, nan para rasul, nan yang diidhafah kepada ibadah yang memiliki makna yang baik, nyan nan iboh, ya inong soe nan taboh. Khadijah, Ar-Ramlah, Safiyah, Maimunah, Hafsah, Zainabun. Geuh ka boh Zainabun bakon ikeu. Kak Zainabun cuk lé punggong. Padahai nyan nan nyang ka teungku peugah Abdullah, Abdurrahman, nan nyang gèt teungku hana Abdullah goe. Abdurrahman pian, Muhammad ka hana cit kah? Teungku Sadau Sen, penceramah dari Keumala Pidie, hana Ahmad ni. Tapi na lôn adak hana Ahmad, adak hana Muhammad, na lam Al-Quran. Na tam pernah baca-baca ayat ini. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda." Hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali ke persoalan dasar, bèk teumakot tajok beuet aneuk bak pendidikan agama dengan alasan hana masa depan. Neujok beuet aneuk teuh nyang lagak-lagak bacut. Lagak. Ladôm teuh tajok beuet aneuk na, poh 10 masôk beuet, poh 12 lam trok bak ijah. Aléh geupiléh nyang rupa meunyoe aneuk bak dayah. Bèk meunan, bèk tapandang rendah ileumèe agama. Nyang lagak-lagak neujok aneuk, paleng kureueng lagèe Abu Sadam, paleng kureueng. Nyoe ada dayah beuet na santri ya teungku. Geukalon sang geubli. Soe salah, geutanyong watèe tajok beuet aneuk dia lagak lam piléh. Ya kan? Bèk nyang lagak bak akeuper. Bak akeubri keudeh. Hadirin hadirat ureueng syiek yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali ke persoalan dasar, bantu agama Allah Subhanahu wa Taala, perjuangan yang telah dibangun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan takeubah aneuk teuh sebagai penyambung agama dikala gurèe-gurèe geutanyoe ka neuwoe hadap Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan lewat momentum uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mari sama-sama kita jadikan Nabi Muhammad sebagai suri teladan dalam kehidupan kita. Nabi Muhammad sidroe aneuk yatim, lagi meuseukén, hareuta hana. Adak na hareuta ayah neukeubah, saboh jariah limong boh unta. Adak pih Nabi Muhammad udeb dalam serba kemiskinan. Padub na teungku gasien Nabi. Mi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan raja dunia dan raja akhirat. Nabi Muhammad pemimpin dunia dan pemimpin akhirat. Tapi kehidupan Nabi Muhammad di bawah standar sebagaimana layaknya pemimpin di uroe nyoe. Nabi Muhammad sidroe nabi, sidroe rasul, sayyidul awwalin wal akhirin. Tapi beliau hidup di bawah standar kemiskinan. Rumoh Nabi Muhammad hantom pernah, hana sama lagée rumoh nyang iduek lé sidroe keuchik uroe nyoe. Teumpat tinggal Nabi Muhammad, kamar Nabi Muhammad, hana sama lagée saboh kama nyang iéh lé sidroe camat uroe nyoe. Teumpat éh Nabi Muhammad hana sama lagée teumpat éh sidroe bupati nyang éh saat nyoe. Uroe nyoe geutanyoe paleng kureueng, gasien-gasien that taéh di ateueh spring bed Olympic paleng kureueng. Nya kan? Nya kan? Modis. Nyang kaya keu Alga. Nya kan? Lam kama 4 kali 4 paleng ubit. Nya kan? Kadang cit 7 kali 15. Jeuet meu'en bola inan. Teukeudi buta Piala Donya, jeuet pakat-pakat ureueng, jeuet meuka-ié kupi inan. Nyan kama jih. Hana meumadang ipangén AC dahulu. Tapi kamar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neupeugah, lam rumoh nyan Nabi neuéh. Inan lam teumpat nyan Nabi neumagun. Inan Nabi neuibadat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad neuéh di ateueh saboh teumpat éh, kon lagée nyang éh lé sidroe peujabat uroe nyoe. Nabi Muhammad neuéh di ateueh saboh kasô, di ateueh saboh ranjang, nyang ranjang nyan hana dilapisi oleh kasô. Nabi Muhammad neuéh di ateueh saboh ranjang, nyang ranjang nyan meususon peuleupeuek-peuleupeuek kurma. Dan Nabi Muhammad neubeudôh, neusilak bajée meutipék-tipék peuleupeuek kurma bak tuboh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad neuéh kon di ateueh saboh bantai nyang éh di keubanyakan manusia hari ini. Geutanyoe mi gasien-gasien uroe nyoe udeb, taéh di ateueh saboh bantai paleng kureueng gapeuh taboh lam nyan. Tapi bantai nyang pernah neupeureubah ulée Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ateueh saboh teumpat éh, lam teumpat éh nyan, yaitu ôn keurma neurawot lam di ateueh nyan Nabi Muhammad neuéh. Ureueng syik lôn nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pernah pada suatu ketika, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan ibadah salat berjamaah dengan para sahabat. Pada ketika itu Nabi Muhammad menjadi imam, yang menjadi makmum itulah para sahabat, di antaranya Sayyidina Umar bin Khattab. Di dalam salatnya, Umar bin Khattab memperhatikan gerak-gerik Nabi Muhammad. Neukalon pergerakan Nabi Muhammad dari satu rukun menuju rukun lain dalam keadaan payah. Seakan-akan su krap krup, krap krup, su teuôt Nabi, su kuleueng Nabi. Sayyidina Umar rab rot ie mata bak watée nyan. Setelah selesai salat jamaah dilakukan, Sayyidina Umar menanyakan kepada Baginda Rasul, "Ya Rasul, peue droen dalam keadaan sakét, Rasul?"